Vha tshiimiswa tsha Freedom, Freedom Park ḓoroboni ya Pretoria vha ḓo vha na mushumo wa u pembelela ḓuvha ḽa vhufa matshelo henefho zwifhaṱoni zwa Freedom Park. Kha mushumo uyo hu ḓo vha hu tshi khou ṱaniwa zwiḽiwa zwa sialala, mvelele dzo fhambananaho khathihi na zwiambaro na mitshino ya sialala. Hu ḓo dovha hafhu ha vha na nyambedzano ya vhaswa na vhaaluwa nga ha ndeme ya u vhulunga vhufa. U pfa zwinzhi nga ha izwi musi ro sedza ndeme ya ḓuvha ḽa vhufa zwa zwino ri kwamana na mulanguli wa tshiimiswa itshi Vho Jane Mufamaḓi. Vho Mufamaḓi ri khou vha ṱanganedza. Ah, ndi madekwana avhuḓi. Vho Mufamaḓi, ḓuvha ḽa vhufa ḽi pembelwa ṅwaha muṅwe na muṅwe. Ndi ifhio ndeme ya iḽi ḓuvha? Heḽi ḓuvha ndi ḽa ndeme ngauri ngaḽo ri tea u ḓihumbudza na u humbula uri ri vho nnyi nahone ri bva ngafhi sa dzitshakatshaka dzo fhambananaho ngauri hu pfi lushaka lune a lu ḓivhi uri lu bva ngafhi lu tou fana na muri u si na midzi une a u aluwi wa ya kule. Zwenezwo heḽo ḓuvha ndi ḽa ndeme ri tshi khou humbudzana, ri tshi khou pembela uri ndi riṋe vho nnyi nahone matshilele ashu na matshilisano a bva ngafhi. Mm. Musi ro tou sedza luambo lune lwa khou ṱhoṱhela, ndi zwifhio zwine vhathu vha nga ita mahayani avho kha u kuvhatedza u vhulunga lwone luambo? Luambo ndi tshiṅwe tsha zwithu zwine nga khalwo ri ḓivha uri ri bva ngafhi, ri kona u ḓisumbedzisa uri ro takalana nahone na nḓivho ya kuitele kwa zwithu zwi kha luambo. Zwenezwo Arali luambo lwashu lwa fa, zwi amba uri na riṋe vhuvha hashu sa dzitshaka dzo fhambananaho ri vha ri si tsha vha vhathu vhane ra ḓiḓivha uri ndi vhonnyi. Zwenezwi hu na zwinzhi zwine zwa nga ita. Ṋamusi ro vha ri tshi khou amba nga ndeme ya luambo na u vhulunga luambo uri maḓuvhano ngauri hu na thekhinoḽodzhi, ri nga kona u ṅwala dzi dictionary dzashu ra dzi vhea kha dzi inthanethe. Hu pfi hu na dzi app dzine ngadzo vha a kona u amba nga luambo lwavho ya isa kha luṅwe i tshi tou vha nḓila ya u gudisa vha sa ḓivhi luambo lwavho maipfi no, no, no u tolola uri vhone vha vha khou amba zwifhio. Ri nga dovha hafhu ra vhulunga luambo lwashu ngauri ri lu ambe ḓuvha na ḓuvha miṱani yashu, ṱhamusi na uri zwikoloni kha kharikhuḽamu lu dzhenisiwe lu vhe lwa ndeme ngauri ri a zwi ḓivha uri hu na zwiṅwe zwikolo zwine a zwi tendeli dzi nyambo dzashu dza ḓamuni dzi tshi ambiwa, hu ambiwa tshikhuwa fhedzi. Hone musi ro tou sedza eh, shango ḽashu ḽa Afrika Tshipembe hu na hune vha khou vhona ri khou xela hone musi ro sedza luambo na vhufa, mitshino ya sialala na mvelele? Ee, hune nṋe nda vhona u nga ri sa, sa shango ri khou xela hone ndi nga musi ri tshi simesa uri Luisimane lu vhe lwone luambo lwa lwa vhubindudzi ngauri musi ri tshi ṱuṱuwedza hezwo zwi amba uri a ri khou kona u ṱuṱuwedza uri vhaswa vha takalele u amba nyambo dzavho ngauri vha zwi ḓivha uri uri vha wane mishumo kana uri vha kone u bvelela ndi nga musi vha tshi kona u amba nga Luisimane. Zwenezwo kha ri edze mashango a no nga a nnḓa, mashango a ngei Yuropa na mashango o no nga ngei a vho China na vho Japan vho bvelela nahone China ḽi tou vha ḽi khou dzhia namba wani kha u vha shango ḽo bvelelesaho nge vha thoma u bveledzisa zwa havho zwa nḓivho ya havho na luambo lwa havho. Ndi madokotela, ndi vhorasaintsi vhane vho gudelaho vho vhudokotela nga luambo lwavho lwa ḓamuni. Na riṋe sa shango ḽa fhano Afrika Tshipembe arali ra nga edza izwo hu na hunzhi ri nga swika kule sa lushaka. Nga u tou pfufhifhadza, mushumo uyu wa matshelo u khou lavhelelwa u dzhenelwa nga vhonnyi afho Freedom Park? Mushumo hoyu ndi wa lushaka lwoṱhe, zwenezwo ri khou ri vhane vha nga kona fhaḽa tsini kha vha swike. Ri na nyambedzano ya vhaswa na vhaaluwa hune hu ḓo ḓi vha hu khou ambiwa nga yone ndeme ya luambo na u vhulunga mvelele ya hashu. Ri na vhathu vho no nga vhaḽa vho vho no pfi Vho Professor Wally Serote, ri na mukegulu Vho Helen Sebidi, Ri na vhafunzi Vho Vho Simangaliso Mkhatshwa, ri na Vho Advocate Mantuli vhane vha ḓo vha vha khou dzhenelela kha nyambedzano na vhaswa uri ri nga vhulungisa hani ḓivhazwakale ya hashu na mvelele ya hashu. Fhedzi ni ri na mitshino ya sialala sa zwe na na sumbedzisa. Ri dovha hafhu ra vha ri khou ṱana na u bikela vhathu zwiḽiwa zwashu zwa, zwa, zwa sialala. Ri a zwi ḓivha hafhu uri upfi zwiḽiwa zwashu zwa sialala zwi dovha hafhu zwa vha na pfushi na mutakalo. Zwenezwo ri ḓo vha ri khou gudisa vhaswa uri vha takalele u ḽa na u ḓivha uri zwiḽiwa zwavho zwa sialala ndi zwifhio. Aiwa, ri khou livhuwa Vho Mufamaḓi Mathina avho ndi mulanguli wa tshiimiswa tsha Freedom Fund, Freedom Park, Vho Jane Mufamaḓi.